Bokajan Subdivision angkang pen Bokajan PWD Road Division angkang National Highway thongke brasir keb Lahorijan Karbianglong entry tax gate adungalong towar kevak akili kilit parpika jok ongdung agari motor ka chelengatum kisung alam longpon Birda kilong pon atingke labang so towar kaselam ningkan hinyansi dolang bonta kupiko son penlone lapuan ka hino dablonga bangki manghutami me anpinlo halapu Bokajan PWD Road Division atum lahaya towar kevak kepami thujia phan matha pon pe Athela bang sotowar ke vak pinan RG dinglo bang sotowar kaselam veka company atum aphan PWD sai kamahin pen jongsi birta palia sonte company atum hin pen towar do analong semar pon thuta hai athema la sotowar kaselam atum along ningkan ho anaphan towar maintenance hour saido lasila ke PWD Bokajan atum amek kijang joy apodlo busi arbok pon Anparta Bokajan PWD asai hem doni aveni lapen asai hem ta kunadoni busi piniani anta muni da tok pang thek thelang La Karbiang Autonomous Council PWD EM in charge la haya birta chihumbe sonte mesenji lapen kai kita ke pachirok tok dia phat che thanche pare sonte mesenji busi pachimi pong Bokajan pen ananterang Karbiang long life